สาธุเตียนสมอนุโมทนาสดับในประโทเจบันตอเตียนขนมไส้อัดสำเร็จประโทนี้ไส้เล็กปรำปีร้อยไส้สิบใบจำเฮียงตีปีเมียนสำนูสำนูตีมวยเข็มบาสสมกรอบหลกรู้ให้สมสะสู้ในสำนูได้ย้ำเจ็ดจำปันท้ายมันใส่บานเยอะ อัตตนิเปรตหัวได้ท่าแม่บุญพอลบุญในเปลี่ยนมวยนุสมลูกรู้เมตตาอนุกรุปเตียนบังพลื้อเบาะสลายอัมพีแม่บุญพอลบุญนั่นในเปลี่ยนมวยถ้าแม่นุพอลนุแม่อัตตนิคลำซาอย่างโดยมาดิหรือถ้าเฟอร์กาเกาะสั่งหรือโปรเจกต์บัตรแบบนั้นดำไปอ่อยบ้านสมรักในเผยแม่บุญพอลบุญในเปลี่ยนมวยในบ้านเพราะรูปย้อม ครั้นแต่บานลือโซปีสำนักจากตรงคลักคลักบานปะเตียนปัวเจ้ยโซเมบานสำนักในเมียบุญพอบุญในเปลี่ยนมวยเขี่ยโฮไฮเมาแต่ย้ำผมใส่บานโยสละเลยคือไว้เต้ได้เจตัวอังเมียบุญพอบุญในเปลี่ยนมวยนู่นนั่งสมลูกครูเมตตาช่วยจันสาธุเต้นจมปัวเปียได้ทรอบบานลือเมาให้มันโยนในสิกได้ก็อาเจียกาชมาให้จังสาธุเต้สำรมดำไปอ่อยอ๊อกมา จำปัวแม่บุญพอลบุญนั่งในเปลี่ยนมวยนี้บอกโบเนตัยบานปรำบุญให้ท่านเนวะโลกตระโทเนวะเจเปซาบะไลปลายมอทาปรำบุญโลกตระโทคือโทได้พอจะโลกนั่งเมียนปรำบุญนั่งให้ปรำบุญนั่งใจเตอร์เกียรติปีแม่บุญพอลบุญปรำใบนั่งเชียโลกตระสังขตะ ปีโปรธาเมบุญพอลบุญนี้บานดอเจ็ดหนึ่งเจ็ดสักได้ตรายอาศัยปัจจัยตะแตงอ่อยกาดแรงนั่งชมวดท้าเจียโลกตระสังกตะให้จำนายเปรนิเปียนเจียโลกตระอะสังกตะพอจะโลกดอยเหมือนเลียนปัจจัยตะแตงสงบประงับในสังขารโทพอจะตกอย่างปวงเมียนเละขณะสงบ นั่งเมียนกาเหมือนเจ้าเตะเจ็ดเกย์เมียนกาเหมือนเมียนในสังกัตตานิมิตปราศจากสังกัตตานิมิตนั่งเจ็บพอลปั่นใต้เหมือนเมียนปัตตธรรมเหมือนเมียนปัจจัยเตะจำพวกเปรตในเปลี่ยนได้เจ็บโลกตระอะสังกัตตะไอจำพวกเมียบูนนั่งคือสาวตาปัตตเมียมวยสักเตะเกมีเมียมวยอนาเกมีเมียมวยนั่งอรหัตเมียมวยไอพอลบูนนั่งคือเจ็บพอลหรือบ่เมียบูนนั่ง การได้บานสำราญสาวตาปัตตเมะเฮ้ยสาวตาปัตตพอลนั่งกับบานสำราญนั่งเจ็ดดาวจังเติมเจ็ดพอลได้ตรรับจิกู้กู้หนังคณีโดยเมียนยังสมได้โสดในขนมประซังเถิดกุนเลยได้ประซังรับจิกู้เมียนบุญกู้นู้ได้บานสำราญเนื้อสาวตาปัตตเมะสาวตาปัตตพอลเจ็ดดาวจังเติมสาวตาปัตตเมะคือท่าเจียกาสำลับในกิเล แบนเคลียเจ้าในขนมกรอบแสแบนหนึ่งเตยเตยกรรมตีบ่มพอตกคือเป็นหิปีนเมียนการเลี้ยงบังเนื้อสักกายยะเต็มเทคือสิ่งใดประการทำเมียนสักบกเกอร์เมียนตูครูนในขนมโลกนี่โปรปัญญาแบนเคยฉบับท้าขนมโลกนี่ได้การมโนเมียนแต่รูปวัตถุนั่งเนียนวัตถุแต่ปนนอกได้ปัจจัยตัดใจไอการแล้วประพฤติขนมชีวิตสับไง มนุษย์เราใส่กระหอบไปเจ็ดกรอนแต่สันนมัดแต่ปนนอกโดยสันนมัดถลานถักพเทหันจังตามเป็ดนู้เวกรอนแต่เจี๊ยสมเพรียได้ไปจุ่มคณียังน้ำมนุษย์สันก็กรอนแต่เจี๊ยการสันนมัดได้อาศัยสมเพรียไปจุ่มคณีคือรูปขันมวยเวทเนียขันมวยการเศร้าอย่ารำคือเวทเนียขันสัญญาการจำสังขารขันแต่แต่งเจ็ดเอาอย่างนี้อย่างนู้นในนั้นเวียนเนียขัน ได้แบนเคยรูปลือสำเร็จนั่งไปจมรวมคะแนนเต้ก็เมียนสำเร็จให้สันนมัดท่าเจียมนุหรือเจียสัตเจเตวดาปันแต่กาเป็ดขนมรูปเป็ดเนื้อสัญญาสังขารเวียนได้ไปจมรวมคะแนนนู้มันเมียนเอาไว้เจียมนุเจียสัตลายคือเจียเทียบได้ไปใช้ตัดใต้เอกาล้างให้กับทราบโซนเต้ปัญญาดันฉบับหันจังก็รวมลวดสกายยะเจียเทะได้แต่งประการท่าอันทลุนอันระบออันเมียนนู้รวมลวดอ่อเต้นั่งให้ได้ เจ็บเลยนอมไอ้บกเกลนั่งบานดอนในเปรีนิเปียนเปรีนิเปียนคือในตรังกะไลพัดจากขั้นติดตามปัญญาติดตามเมียเมียนเศร้าตาปัตตเมียเจียดาวนั่งนะได้บานสำลับในกิเลสเมียนสกายะติดแท้ให้มันตอนออกกิเลสเด้ง
kỳ lấy đầy nơi xo nâng trừ liếc đôi sắc cơ tia kia bì mẹ mình tôn ơ tiết trừ liếc đôi ả na kia bì mẹ tiết mình tôn ơ tiết trừ liếc đôi ả ra hạt tờ mẹ bằng hai chồng cõi ơ kỳ lấy mình miễn xo lời nâng hai mẹ buồn nó tiên hơi phòl nó cơn để chịu phòl này mẹ buồn bẩn nọc để trừ sau nơi sốc nâng phát triển bọn nâng đôi ả na ca để ban liếc kỳ lấy ơ hơi nụ chẳng hơi nếp biến kì đôi ban xâm đánh đến chuyện khắc khắc hơi bàn tay tôi chỉ giang ná nếp biến cứ trái tới khơi chắc bác đấy luôn ai nâng trái đăng trái dơ giang ná cứ mình ai tầm bay đăng trái đi bàn lời ạ tạ cá vẹ chả rào thì ạ tạ cá vẹ chả rào cứ mình ai bảo vật tới tầm bay trái đi khơi tế bàn đi tạ vẹ tên này dô toàn là mình đất tập ái đăng bàn nửa bàn này biến luôn bộ sắc cá dạ tịch thể nó về chỉ riêng bật băng phần nhà mình ơi khởi bề này biển nó dạng nà lục tra tới rụng luật sắc cá dạ tịch thể tới chỉ mùi khné nâng ca khởi bề này biển nó cả na quần cha nhiệt nhóm nó đo bề này biển tại mà đòn tầm na khné nâng rụng luật sắc cá dạ tịch thể quần cha nhiệt nhóm đo này biển này bộ chọc nơi trong khăn trầm để nơi trong khăn trầm sập ngay nó đau sực đây và cam đây tam vết sạt và cơ từ khuôn nơi tại ọt tại đây là chẳng phần tay đôi chỉ đây và cầm tới về hạ đôi chỉ khuôn ấy nơi khi nông lộ nít mềm từ chẳng có son là mót tam đằng tay phần tay đôi từ bàn nhà chìm ra lan rụm luốt và cài dạ tịch thế và khả năng quân là cha có bán khơi nơi bên đi biên đến từ tam đầm nào lấy từ mẹ kẹ bàn nhà đây sầm lấp kỳ lệ năng chẳng để biên để trời bàn đo nó tiến để trời bàn sầm rạnh đâu nâng phần nâng cho là môn dân sẽ đặt bàn thấy chỉ hai triệu bậc ca đã ở dân sẽ đạp sắc xa riêng sốt bằng to từ tiền nàng xâm lưu mùi tiết cứ khi ông bán mô màn nê lơ hà tiền nàng xông cửa rụp lục cử xông xa xua nơi bánh hát bây xâm lưu tìm mùi bà sân bà chiến nẹ đài mình bán bùa chìa vị khọ xong rứ riêng nữ khuê xa bà lây ấy tế hãy nè nút ban án nơi sự phơi thua tầng lại rứ phía xa bà lấy đôi mình trớ châm phía à xo bà lấy rứ vế dịp cò nút ta nè nút ai miên tố cùng hóa đai rì tê bà miên tố cùng hóa ta tố nút miên lẹ khả nạc dàng nà có ai miên đai tiến nâng ai miên đai vì rô phía xa để dân để dây tư mình trớ mình chóm có ai miên tố bằng tay mình miên miên tố chỉ ba ấy thôn thông ngô nằm ở miền cam kia và rìa ấy tê còn tại thả đôi dương địa dây mình chắc ba hành chẳng đà tư địa dây mình chắc ba nẹ đà tư nâng có sắc có sắc đạp tư mình sơ chắc ba phong đá đào dùm ná vị bạp trên dần nẹ nằm vị bạp trên dần nẹ ạ cả rạp trên dần nẹ để dương địa dây bồ tư nâng về mình trời ở sò nâng thu thoi đà tư chùm cua ở ba sọ ba sịt ca cơ hoa dương ní ná tầm tay ba chùm bua ba phải chết đầy nơi khăn bằng nhà tệ cắm cứ miên cái lãnh khắc trời ở bàn chắc bạc nơi phía xa bà lấy nâng đôi chìa cầm ở về cha xăm bà tìa anh chẳng cứ trời đo bụng đòi cầm về cha cầm ở về cha cứ thay ẩm bơ trời sốt chỉ xong cả cam đó nó tiến đôi chỉ nơi cái đồng lương xì mà cam lương cả thân là cam lương ốp sam bát tia cam chỉ đại nên năng lại bàn trầm trễ hay bờ sam chỉ mình bàn trầm trễ tế ai nằm ở cam năng bị bạt tiệt phong đây nè đôi chỉ ốp sam bát tia cam ấy năng ai đập bay mình lai ông chỉ bị khẩu năng đó là phần năng ạ lương bị bạt chuyện gì nữa nữa nè hay bờ mình trầm trễ tế có ai tầm bay xì mà bị bạt rứ có cả thân năng bị bạt mình lan chỉ cực thân mình lan chỉ xây má đời xa cam ở vỉa cha nên ấy vị bạc nên thấy bờ đôi chia ba sọ ba sợi ca ấy dân nên mình chỉ miền tô ấy cho anh tế còn tế thà dân chỉ cực không bằng riêng tư đầm bay kịch chi viên làm việc tốt nên chẳng chuẩn cáo dân số đôi chia bộ rễ sạch toàn mẹ xa là thầy ảnh chẳng đó hay bà dân chế tình lực hơn đó sốt thốn cứ nè bệ sạch thòm ấy bà dân dân sốt bộ rễ sạch thòm mẹ xa là thầy ảnh nâng khó bà đó mình ai đầm ấy bài thà bà ơn nâng chia xa là thầy tù miên nơi bà rõ đà xóm cua nâng tù miên bàm để miên ổ bạc đi xay cua nâng tù miên bàm nữa
mà tới chưa bộ đại sát thầm tới chưa bệ sát thầm ấy tới vinh bát to tới bộ đại sát tam nè tam mẹ nó phải tập tu miền anh nói về chẳng tới không tới bận tích không nay không sẽ đây bát tài bận tới tam lời chết được bao nhiêu đó cứ dừng vô sẽ đây thà bà ông nói chia xa rồi thấy tu miền nơi bà ro sẽ đây nè bà ông xong cô đừng tu miền ban tam ốc bạn này say này sạt lở cả nó tam phơi ca vô đang rồi bao giờ mình miền vị bát tề nơi đây sầm ra chuyện bon của sao chẳng còn tại thà vị bát tề đó ấy bịa để dân sột nằng chẳng chôn cá dân sột đôi chia sạt tạ mà rồi sạt tạ và xa sau mấy nét miền ảnh dụ mà rồi đó dân sâu sân cót bằng tích sạc tạ và xa sau mấy nét miền ảnh dụ bằng bê cho nằm ảnh ứng với khó chẳng bạc đấy cơ để khó phân tích với cắt ọ bì mà rồi nó sau bằng bê cho nằm cắt ọ cây sợ bê cho nằm bạc ảnh ứng tả lây nó chung cá khó khăn bằng tích tập bài khó khăn cho nằm nâng hay dân sâu chung cá xăm ma xăm bột ảnh chẳng tựa ảnh ứng có dân khoam riêng ở trầm trầm mà xăm ma xăm bột chẳng tới nâng ấy nâng cho ra tiệt ta đôi chìa nơi khăn ông sĩ khá bọt ấy để nhầm tài miền lứ đôi chìa nơi khăn ông xê na sạ nã ná nâng dân cho ra tiệt chuột tới xê na xê nạ xê na xê nạ nhầm cả ná xôm xa mà tiết nơi sĩ khá bọt kì chê tử ná chả hết vì cha kể rì ra ông cây đề dạy này là tí xê ná sẵn ná đò bà xa hay nâng phô khu phô má nữa ná ấy dân sô tới thật xê ná ấy chẳng tờ và dân vô này vô sức đấy thì đề dạy cây nâng phần tác tới xê ná sẵn ná xê ná sẵn ná nâng mau bị xê ná hay nâng a sẵn ná xê ná tí đề chẳng tờ a sẵn ná tí ông cây ấy đò dân thật xê ná à nâng vừa à trời chân từ phần tới có mình miền vị bạch ấy ở khôi sơn đây nắng còn đẹp nắng thế nè mình ở khôi sơn khôi ấy đây rồi rừng nắng về sầm rác nữa lưới che tận nhà bao giờ nghe nè chè thông ở ba sọ ba sọ ca giờ nó miền che tận nhà nắng chia chia sầm khăn ai chậm này bắp bị chết miền bảy nhát để cầm nắng chia sầm khăn từ từ tám rồi bút từ bảy nhát nắng còn từ miền cá tiền còn chẳng ấy chân cá nè chế bà lấy ấy hái bàn tay mình vô sạch đầy trái còn nằm ở miền bị bạc phong đài đôi chữ ca sốt khô ấy chẳng ca sốt khô nâng chung cá đôi chữ bà xong sốt bôn ấy chẳng bà ca sốt mềm cua là sốt sao bà tôi sốt rập tà nạ sốt tới chung cá bà ca sốt rập tà nạ sốt sốt cả rần đây ở mê tử sốt ấy chẳng tới chung cá bà ca sốt cả rần đây ở mê tử sốt ai tê và đa sốt nắp bàn tay ọt sốt tên chẳng tử ảnh ứng ai miền bị bạc đài nằm màu tí quan đẹp bậc ca đồng bay anh chơi anh tê và đá ao mà chăm sạp bậc ca sốt thả sốt đi lên đi hết sạp được ọt sốt anh nói về chè cà vị bạch đài anh nói về mình ban tiền toát ở trầm tới cứ sầm bô chẳng đấy nhầm sạp tới cứ sầm bô nè anh nói to cua tại miền cá tiền toát từ tam lần đá chẳng hay hay dân sốt thua ai chè ba sọ ba sĩ ca nâng riêng rừng sầm khăn có ở ban trên trời lan trên trời lan chân tứ chia ca là ó nằng bàn tay đôi nhầm ba chùm riềm hai cứ đôi chê tình à cắm chia sầm khăn bà sọ ba sẽ ca dớ nhá ná nằng chẳng cứ miền tại bật xong tê để lộ bật riêng khăn ná vì bố tê tam bà nhập tê cắm ở ban nơi cắm ở vía chá xăm bà tì đòi bố ôm thật đói cầm về cha sầm bạch nên từ ai của bậc tứ không xong cả cầm sen sen nên bàn nè sầm nô tỳ pì bậc phật bậc khô nên bậc song ta bậc ông na đại ban bậc đệ sanh thị cả lan bồn đồ bốn không bậc phật đệ sắc na cô na tên chấm po bậc đạt na trai chẳng bay nên dân cua nên ban pì cha đà na đà ca tra đăng này bậc sa ma sam phật nè cứ không ngay đập ram ca khai pi sa môn Phật tử sắc cai môn Phật tử sắc cai tràn đáy ca để bà ông trong tra đằng lang chi bà Phật nói tiếng sai sẽ pram bờ xa
môn cốt sạc rai bản năng ca để bảo ông trông trả đăng khăn ông bảo chuẩn đồ bảo ông xam xếp phạm nếm nếu khăn ông bê để bảo ông trông trả năng mình toàn miền bảo sọng thì chẳng cứ rừng năng kia bảo bút bất chìa trả đăng lãng ca ịt lãng môn bảo sọng hay bảo sọng to để bảo ông trả đăng ban pi khai cứ nếu khăn ông ngay đập rằm ca ịt khai a xa tiền nông ngày đập ram cao khai a san nâng bà ông sầm đầy bà tham bị chặt cặp vật nạn sâu tới tới bà anh nhá cao đại nhẹ nâng anh ban ôp sầm bà tía chị e hết bị khóc cào bà ông pi khai chấm nay bà thô ban này dễ đòi bà phải ra để thô cứ bà sầm ăn sầm phút bà ông trung trang sầm đầy chẳng nói tiếng bà ông trung trang sầm đầy nâng cứ dân để dễ trâm tè bà phải ra để thô đời chỉ bật thầm mà chặt cặp vật nạn số cứ vợ ông sầm đánh cày vợ ông bàn trắc pi khè cứ ngày đập làm cái khè à sa tình anh thấy bờ sầm đánh chỉ ao và tập ba để mớt nơi không ngày đập làm cái khè mẹ nâng bầm tóc ông pi vợ ông trắc bán trầm buồn khè nâng vợ ông sầm đánh ao và tập ba để mớt nơi không ngày đại press đại bất bán sầm đánh chỉ press hà ra hòn nâng bà ông trông xâm đánh ở bà chạp bà đề màu nâng có chạp thà chết ngay xâm khăn này bà thua đá ngay bà ông xâm đánh bà thiên này ở bà đó ná nâng bàn tay bà thông ở Tishna để bà ông xâm đánh Tishna đồng bốn cứ đập rằm cao khai à sát bàn tóc ông bì bà ông trả đăng bàn tí khai nâng chẳng bàn tay bà dân để dây ông bì lô cất rạ thua từ bình nô lô cất rạ thua để trở cả làng chỉ mùi kia nâng xà vệ nước nâng lâu cất ra khô đây chỉ mẹ buồn phò buồn nâng mẹ buồn phò buồn nâng cứ chỉ thò mạ đá cả để cả đây chỉ mùi nâng xà vệ cứ trở ảnh trái bệnh sử mạng xàm phút bàn trạc đơn làng khi nông lớp trông trạc sử đánh bệnh thô tới tới miền mẹ phò cả làng chỉ mùi nâng xà vệ chẳng bàn tay bà mẹ phò nâng chỉ mùi nâng bệnh ống cứ thà đôi chỉ sao ta bắt tử mẹ rứa có sắc cái tia kia mình biết ấy nắng cứ rồi mình ban sầm rắc một nồng bằng ban trắc đăng chỉ bệ sám sám phật nằng bằng trong trắc đăng chỉ bệ sám sám phật prom chỉ mui khnề nằng a ra hát tâm mẹ ca để bằng ban sầm rắc a ra hát tâm mẹ a ra hát tập hòa hay nữa có ba rồi mây này ca co sang sắp group ban áp bị say bằng ở ban nơi sắp nhập tự nhiên nâng ạ xa thê rả nạ nhiên tự nhiên mình chỉ xa thê rả nạ tu tư đó là bậc cơ đợi tí nó chả làm tiết mẹn tiện xa thê liền nhiên kia đa âm nâng nơi bê đợi bà ông bàn xâm rách nơi ạ rả hạt tầm mẹ ạ rả hạt tập hòl hay mình giang tiết bệ thô đây chỉ bệ nịp biên chỉ bà thầm rả tầm nạ đây nước nâng mình miễn ca ca là hình tê nịp biên á tiến cứ mình miễn ca ca được nét mình ai tầm đây nâng dọc màu trái nơi khăn ông xâm nua đầy xưa thầy bà rụt và thôi bà xong nâng ta ẩn ná bán và đại xin thị cài lại môn đầm bông khăn ông bà rụt ở sát sàn à nâng dân ai dọc mẹ phòng màu đầm bấy trái bán đọc sài nơi bà nhà hát tay chìm buộc bà này biến cứ bà này biến mình miên bà đại xin thị áp bà đại xin thần bà này biến á tiếng ảnh nốc bà tô bà này biến cứ ẩn miến cá cài lại tê bình định tiền á tiền bùa vây để cài láng chỉ sang kha rồi thua nữa khi nông làm nát lấy cà phải bùa chỉ tục đòi làm nát rút về từ nơi sân nhà sang kha bình yên nâng tay chậm nay bình định tiền chỉ bà rong mà sập chậm nốt đi bay bà phốt tiền trăm bà ăn để ban trăm bạc hai cứ bà cả cọ san thô bà cao na kem lô bà cắt sập tao bà xăm nát cột đấm bà sợ amet tray tao bà phốt tiền trăm bà ăn lục ban trăm đòi ba rồi mấy đôi khi rồi gặp xin khi ba mình đôi tao miên lệ cho nạ khóc nia giang đôi mà đầy khắc bây giờ mẹ xăm phút cực bà ông trong ốc tay co sang ba rồi mấy miên tiên lệ ba rồi mấy đôi cho nia tiền nâng bà ông trông bì cha rồi nà phút tất cả rạc cạc thua thua đầm bây bàn trạc chìa bà phút nâng khơi tiên lệ ba rồi mấy nâng môn kê rùi bàn khơi xây lệ ba rồi mấy chẳng bàn tay con tay à xoay ca đê bà ông trạc tờ đôi bà nhá có chắc bàn trạc tờ nâng chẳng ấy bà bà sử mẹ xăm phút đè bà ông trông krah tờ đôi sạch thiê
krah tờ đòi sạc đầy chìa dìm nâng có dù chiêng bà nhà dù chiêng ca krah tờ đòi bà nhà bình to bình tập khá nê chẳng tờ. Được chứ nên nơi khá nông xâm nua đầy sạc xua ông bì ba rờ mấy ấm miền ấy khó khá nê tê đầm bây bàn trả đăng chìa bà sạc mà xa một cuộc nâng cư cực quân nơi ba rờ mấy đòi tờ bàn chìa bà phút có miền sắp bị nhốt tên nhiên, miền tiện xạ, bởi lên nhiên, miền ca sửa đây thôi ấy nâng có mình miền ấy khóc nhẹ đáy trong cuộc phê xa mà xa một phút. Bần tay còn tệ khóc lạc lạc đôi chìa phần lư cho bọn ở đang xây miền chết miền chàng ai ấy ấy nâng đôi à xáy ba rồi mây nâng lăng nơi khăn ông rương ấy môi chân tư chìa bị xếch đôi chìa tiên là ba rồi mây đề miền ca bởi tiên bất còn bảo sợi ấy ai tư chia chùm này dạ chùm này ấy chẳng tư mình tỏ sạch tử tư xùm bây khôn dạ nâng ấy khăm côn chân khiêm mọc khả ưng giang na tay bà tư nực triệt thà là khả nông ca bòm pinh ba rồi mây ở bàn chia bà phút mình tỏ mình sạch mình nhọt mình vô ấy chẳng tư ai bàn chia bà phút bình lư chọc bàn ở đang xây có miền ca sắp xay tư đo tử mơn lô cực thiệt chính là chỉ ca cuộc sống cắt bật lưu bật tết bật chân ấy chẳng cầm miên đòi bật sử mẹ xâm phút ổng khá chẳng nát thế nâng đôi chì bật bà rộng bồ thị sát bật sử á mê trầy ấy tên khi nông sát sản này bật sử mẹ xâm phút sử rây mặt tặng nông cao nó đẹp bà ông sau ấy bật chiếc chì bà bàn sang khẳng sốc chất liệt bằng sử mặt sát chắc ấy thư đầm ná tư qua bật sử mẹ xâm phút nâng bày bà ba thô chiêm ở cực khá bàn tay một ngày trông luôn đời cái đây chẳng cương ấy bị bây ngày luôn lên rồi trời luôn nâng trung tìm phát bàn chú bệ sử mẹ xăm phút đập ra thua trăm tay mùi bà kia thá xong khót bệ sử mẹ xăm phút mình ai xong đây ta tự tiết bà bì cha rà ná khơi bà thô miên tầm lại nâng chẳng bà bà ông xong đây ta tự tiết ọt miên ấy bôi chia tê bà thô nâng có dược nơi bệnh nẹt hạ cái chọt và vỏ ông cắt nơi có đó tiếng bồi chia xây sạc chìm cuộc bệnh thố nâng thay bàn trang chia bệnh sẽ à mệt đây phần này nơi mình xâm đầy để vụ vật hương ra nâng còn đại ở tế hoa một tí ba rồi mấy rồi bọc bệnh phá rộng bồ thị sạch nâng anh cứ bộ bệnh tế khăn ông tiên là ba rồi mấy đôi khăn nghiệp đồng bây ở bàn trang chia bệnh quốc còn đại thạc khăn ông tiên là ba rồi mấy nâng miên cũng rất khăn khá mềm tên chẳng thể chúng tôi phải xử mẹ xâm phút ổng khá nhưng nằm áo nơi thơ đôi chế cho con ở đằng xây rư bẩn lư nâng anh lư chắc mắt khăn khá hãy chắc ngay nâng hay ai tầm bê miên đại ông cắp bật rứt nâng sạch sạch nà phải xử á mê trầy nâng đào giả sài chiêm bà bạp đại đại tử đô coi bà phút nâng đại ông cắp bật rứt nâng xử mắt chế xâm phút ai sao sạch đó bà phụ mà chân đó là một phim để chênh nhầm phí cực co trong ca bồi chia và xây xạ chế tiền đó ná nằm ở miền phần lưu chênh nhầm phí vô rạc cây chẳng ai mềm tên cực xung cột bè tích tới trăm dân tư ấy miền sâu sẽ lấy đọc anh xâm ra phụ chân bò đi phục mình lùm bạc với sài ấy để luôn anh tê nâng ấy bỏ rõ sát nà đôi tê bật giật rây sát đôi tê thị đa nâng sát sát đi bệ sử mà xâm phút bệ sử á mê trầy nông thèn đây nè, cứ nơi bệ sư A Mê Trầy mùi ông tiết trong cõi nè tiến, nơi khôn ông anh cả tạ Phật tử vương miền sầm đây bận tập ông pi phật cả cam ni tới nè tiến, trời sao nhờ cấp mui à song thay thèn đây, để mình miền bệ sư mẹ sầm Phật bàn tra nè, mình men tịch tê tiền ai mui à song thay thèn đây hay, bà ra sư trời dân nâng bờ sân chia lệ châu nơi khôn ông rồng vương này sao nhờ cấp mui à song thay nâng thật xe lê mùi hay đạ sở rô mùi rôi xe sập sở rô mùi rôi xe sập sôn nâng mùi ở sông kháy ảnh đẹp tê tàu nông vật ở sông xa bà bà nà tê nâng bàn thả ấy lây ní dân tăng nực khá nông phơi trời phần phần của bà tạ đi bạc bà thô tên ấy bàn chlong phật ông bì vật ở sông xa khá nông bê chạp chạp nát tên á xôm ạng đồ mô tên đi nà thuộc tên chuôn ca chân chuôn châm chùm nânh tốc mà nô tô mà nâng pinh thị phết chẳng yết chẳng ơ âm bồ chất rì kết khoa phai bùi rẻ xà càm nằm ơi mà đái chlua nâng côn nằm bong chlua phôn mình chlua mì
tòa tên rìa chìa nâng rìa chìa tạc cam về rìa bìa dù luồng. Sát lốc để trái cam đặc nôm sang tức rạch cam bịch phụ phóng vùng vên về vô sàn Việt vùng lịch nông ảnh luồng tục tổ xa. Cam nôm xâm lắp nôm lùi thôn lùi côn bảo quân tôi mụ xá. Nôm sát mê ráy nâng sổ ra sang cam bìa lìa tràn ạch bầy. Rì cam mên tố tràn ảnh này cây thương nguồn quân tê thuốc ổ bộ máy. Thương nguồn lớn ẩm rai cho mê rai phục bay khám yên ở vấy khá đau lớn càm. Càm nằm ở sát vị bát chất. Càm nằm với bà rất đất đọc đàm. Lịch bịa bà đau của bộ càm. Lên bà rất bát tám bộ càm đài. Càm nằm ở ám ơn kê chmua. Càm nằm thòi vô nằm việt về. Càm nằm ở lịch quân ở mái. Đôi đai nị tiên rương mô kỳ liền. Cam ni vợ nạ kương rìa ràng, cam tiếng ngọ nghếch băng nịp biến. Cam băng phục rung băng xua than, cam ách nằm pran đo áo vệ chảy. Đôi nị tiên nây nôn để miền nốc ban ruông bà sọp bà thê rây, chia xa vị ca bà chinh ạc rây, khluôn đo áo vệ chảy bà gọt bệnh. Tô cam đôi xa đáy đôi ụp ma miền đọc bà ca chia cầm rất, tại tô krau ni an ách bếch tại biệt biên chất ạc mê ta. Cam chìa bố rốt, cam chìa xo, cam nụ chìa cua chìa chụp xa, cam cơ ớt mà đón hình cổ xa lá, cam nằm chân đá ôi tụ cơ đầy. Cam bà cun chìa khương chọp chùm bẹ, chìa sẵn nhau chìa nẹ xua bụi thư, cam chìa ạ nụ xây đê trăm nữ, cam nì chìa phâu nì tụ mìa. Cam tên chìa liền bìa nà rô cơ liền hô, cam nằm nẹ bù lìa sạch khá, cam nằm ụ ba sọ sạch ca, tệ rạch cha nạ cà thà nìa thang ngày xa. Cam nằm ở chốc căn xe lạm, cam nằm thơ cam cọp môn tử, cam nằm cài chất khách ổng cơ, bông vờ mục sạch chom ạ bài. Cam nằm bà chăng nâng bà phút, bà tu to giốt thua đằng lại. Cam nằm cầm nành tức cầm nành bài, cam nằm ở chai phì sạch ra. Dô nà rô ri nà rẽ tu bà sầy, chô khom luộc lì phì chà rà ná. Nữ tu cam ở côn đòi bà nhà, đôi chôm bà rà nìa màu nì anh. À hăng rì khnhóm xôn bằng tuân, aon kai ạ phì vọn cổ rụp kèn, chùm bùa nẹ sạch đập cổp cân lạy, xôn thay ngầm nó đọt là thay. Rì phá đẩy khnhóm bàn rì kết trái rì phì nhất khăn ông hạp rà tí, khnhóm xôn bằng cung aon xê rà xây lợt đầy bà nóm xôn bà thna. Tô cam tương lai xôn chăng ai bong, dô lọ trời tròn đòi bà nhá, khơi tô cam bà cun đôi sạch cha, công bay dô thá tô chìa cun. Sông bàn kre phát tức âm mà rách, trở chạy bếch bếch bà xa luân. Phúc bay rình tốc cây bếch bún, sông bôn nòm chánh đôi bà thân. Ba mình toàn đo âm mà tạ tha, nụ nhóm sông miên chất chê tổ ná. Bọc rung đôi khlân này cổ xô lá, đôi khlân bộc hà bì đào chung ngục. Ba nhóm nâu trách ảnh tôl tư, cư nâu mình toàn bà xa chạy phúc. Nụ nhóm sông bàn rung bà xóp, âm bì bà phúc nẹ miên xa lờ. Sao miên viên cha chia sổ phía sách, em đôi âm rất bạc môn tử. Cục chiếc khi em xôm chọp nữ sơ, chia sơ đôi chỉ vết vết ạc sài. Đôi phát thăm ở tiên chia cầm nót, sạch cha cục bọt cầm bay nái. Xôm sạch hết nữ nết chất chất cài, cầm bay khai chia ca đà tì. Rì phát thăm ở tiên miên ạc thị bùl, xôm bọn bàn đó bọc tổ ca rấy. Ô bà chia dìa cha bong bọc sầy, đài chọp nì xây cực chọn chiệt. Mùi ẩn lỡ đòi sạch cực tham, bồn tiàng cực pran xoàn bàn nhiệt. Đài chọp nì xây chia tìa dịp, đài khliết bồ chanh mạch chỗ mìa. Xôm ảnh chơi lôc mọc tuột tuột phò, thò mà tiên cổ xò đọt thay thá, cà đây sóc chùm ra ơn cực bạc ca, sạch tam bạc thà nây lôc chọc.